Nyincubahiro mukuru w'igihugu c'u Burundi ahejeje kwakira usanzwe aserukiye ishirahamwe mpuzamakungu yitaho abana, ariyo twita UNICEF hano mu Burundi, aho yaraje aje gushikiriza se Barundi imigambi n'ibikorwa basanzwe barangurira hano mu gihugu c'u Burundi mu bisata bitandukanye: igisata c'indero, igisata c'amagara y'abantu, igisata co gushigikirana n'ibindi bisata. Bakaba baje kandi kuganira na Sebarundi kugira ngo bamenye intumbero leta y'u Burundi yashize imbere muri ivyo bisata bitandukanye, kugira ngo bashobore kubandanya bashigikira ibikorwa vya leta bisunze intumbero ya leta y'u Burundi. Muri ico kiyago, nyenicubahiro mukuru w'igihugu c'u Burundi yashimye ibikorwa iryo shirahamwe risanzwe rirangurira hano mu gihugu c'u Burundi, arabahimiriza kandi yuko boshira inguvu, boshimikira cane gushira inguvu hamwe kugira ngo inguvu z'abashigikorwa vya leta ntizisanzare, bakora imigambi bisunze intumbero nshasha leta yashizeho yo gutunganya ubutunzi bw'igihugu dushimikiye ku bikorwa vy'iterambere, ariyo yitwa budget programme. Hambavu yo mubonano, Sebarundi yashoboye no kubereka aho asanzwe arangura ibikorwa vyo korora inkwavu, kugira ngo bibonere kakamo atera bene igihugu bwo guteza imbere ibikorwa vyo korora cane cane ibitungwa bito bito, kugira ngo bashobore kwiteza imbere, bateze imbere n'imiryango yabo.